¿Qué pasiones, paperrines? ¿Cómo están? Me llamo Carlos y hoy les voy a platicar de un Lambo que está very nice, delicioso. No es este. Hoy no le vamos a hablar del performante. Les voy a presentar algo mucho más loco. ¿Están listos? Como el que tenemos acá. Mis estimados chilaquiles, paperrines y mis pantuflitas que ya me he visto, miren nada más lo que tenemos acá. Este es un Lamborghini Reventón. Esta madre vale 1.7 millones de dólares nuevecita. Y ahorita les voy a platicar por qué. Vamos a empezar por esto y luego ya les platico del carro. Y como ya es costumbre, mis paperrines, estoy sentado adentro del Reventón para enseñárselos. Antes de que se los enseñe todo, quería decirles una cosa. Este no es mi carro, es de unos cuates que lo dejaron aquí en mi garage. Se siente de no mames que me presten esos pinches carronones de 2, 3. He manejado Bugattis, Paganis, Ferraris, lo que quieran, lo que se imaginen. Me siento suertudísimo. Y con esta madre todavía más. Porque este es uno de esos carros que yo ya no, jamás en mi vida voy a manejar uno de esos. Y aquí nos sentado en él, otra vez no es mío, pero no me quita la sonrisa de verlo diario y manejarlo, pues. Déjenles platico qué es esta nave y qué la hace tan única y tan loca y tan cara. Con un precio de 1.7 millones de dólares, este fue el carro más caro que Lamborghini hizo en la historia. Esta nave fue debutada en el show de Frankfurt, en Alemania, en 2007. ¿Qué es lo que hace esta nave? 1.7 millones, comprado con un murciélago. Esta es la historia. Ya les conté la historia de Lamborghini. Ahora es porque estas compañías de carros hacen carros tan caros, pues. De este nomás hicieron 20 ejemplos coupé. Aquí está la plaquita que dice que es el número 8 de 20. Nomás hicieron, según eso, creo que iban a hacer otros 20 del roster. Pero creo que ya no lo hicieron. Lo hicieron ser convertible como este. De este nomás hay 4. Esta coche lo sacaron en la peor temporada del mundo. Estas fueron entregadas en el 2008, pero ya tarde. Ya cuando la economía estaba yendo para el suelo, manos. Entonces Lamborghini se sacó de pedo. Normalmente estas naves los hacen por una razón. Porque normalmente cuando hacen un carro que le dan tan bien, que le da tan cañón, como a este coche le fue, al murciélago, porque es en base y mecánicamente es un murciélago este coche. Y al rato les enseño más bien este coche. ¿Qué es lo que cambia del murciélago a este? Cuando tenemos un carro como el murciélago, como el Lamborghini, que le fue el diseño pues tan chingón, pues. Como fue el Diablo, fue un pinche mejoramiento chingón, cañón, pues. Creo que nos lo vamos a rifar y hacer una edición limitada de este, para que todo el mundo se acuerde del carro. Y es lo que normalmente hacen las compañías, le dan soporte como versión de las cosas. Y lo que querían hacer con este era decirle adiós a la línea del murciélago y ya venía la del Aventador. Entonces, este fue como el medio del Aventador. Cuando Volkswagen se metió a Lamborghini, el murciélago fue el primer carro que fabricaron. Ahorita cuando se den cuenta del carro, no van a ver nada Volkswagen en el carro. Pues qué chingados. Bueno, ¿dónde están los botones y todo eso? Exactamente. En este Volkswagen todavía no se había metido, estaba como a la mitad entre Lamborghini y Volkswagen. Tomamos las riendas del Lamborghini, pues. Bueno, como otro punto importante, nosotros a esto le llamamos el cabrón, porque le pisamos y cabrón. Ahora déjenles explico por qué es una belleza. Bueno, estos carros, aunque sean más caros, no te van a dar más poder, más rápido, más confortable, no va a sonar más perrón. Lo que cambia de esto es que le hacen un par de modificaciones, nomás pues suben el precio, por unas modificaciones aquí, acá y allá, o nomás por poner el eslogan aquí atrás. Pero no voy a poner a pelearme con ellos. Pero miren nomás, qué bonito se ve la palabra Reventón.
en este Lamborghini. Un dato curioso es que no hay nada acá que no te deje agarrar el motor. Si está caliente, nunca en su vida vayan a tocarlo. Y si lo van en la calle. Nada más 650 caballos y 7.5 para el V12. Y vete cuánta gas no se gasta esta madre. Yo creo que eso vale madres, porque lo vale completito nada más. Y hablando nada más, vean esta nave, no sé si se den cuenta, si estén viendo. Esto está inspirado en uno de esos Firebirds, esos de la militar que van hechos a la madre. Eso fue lo que Lamborghini se inspiró. Por eso tiene todas estas líneas. Y más el color. Los jets son idénticos a este color. Y si lo van a ver adentro, nada más chéquense todo como está inspirado en esos Firebirds. Mecánicamente esta madre es un feo, pero se ve igualito a un aventador. Tiene unas diferencias. Hay muchas cosas extrañas en este carro que pueden, pues, la neta, la gente le quiere poner más sentido a lo que tiene. No tiene mucho sentido, nomás por lo que es. No tiene por qué echarle más coco. Esto es un mundo totalmente diferente al que ya conocemos, al que tenga sentido. Mira nada más lo que le pusieron a las llantas. Fibra de carbono. Afuera las llantas. No, si rompes uno de estos, ¿sabes cuánto vale uno de estos? $20 y tantos mil, papá. Y esto lo sé porque una compañía, cuando me lo trajo, le las ponen aquí y lo tienes que cambiar cara ahí. $20 y tantos mil. Otro elemento que está poca madre son los LEDs de las direccionales. ¿Por qué los hicieron con LEDs? Porque aparentemente las otras luces normales quemaban los motores de la luz. Entonces tuvieron que hacer LEDs para solamente las direccionales también. Aparte los hicieron que ya tienen. Un mega dato curioso que se van a dar cuenta, si ven los asientos, están viendo para allá, no te viendo derecho y para afuera. Entonces cuando te sientas, no te sientes lo mismo acá, sino para adentro, más cómodo pues. Una de las cosas que tuvieron que hacer, porque no podían juntar la transmisión de otra manera. Entonces cuando lo pusiste en B, en medio del carro, pues ahí queda humanos, está un poquito de ángulo. Te sientes raro cuando lo manejas, pero no te das mucha cuenta, la neta. Después de un par de segundos te lo quita. Y la mejor parte de este Lambo, hermano, te metes sin tanto pedo. No ves como los demás Lambo. Está duro de meterse. No, la neta. Déjenles enseño. ¿Por qué funciona este para entrar? Porque esto no está tan largo, no está tan subido. Y además tiene freno de mano, que por cierto, ya lo quitan en los nuevos. Bueno, para todos que pagaron $1.7 millones por este Lamborghini, ten en cuenta que hay otros güeyes con el mismo Lamborghini, ya que nomás hicieron 20. Perdónenme lo de llantas, porque están un poco frías y no tienen medida de qué tan infladas. Bueno, entonces como pueden ver, aquí el freno de mano está puesto, te das cuenta, pero si está apagado no te vas a dar cuenta. Te metes en unos pedonones. Aquí dice presión del aceite, la temperatura del aceite, cuánta gasolina tiene el carro, la temperatura del carro, las revoluciones y todo. Luego ponen primera, que lo último que tengo que hacer, tengo que jalar esto. Eso fue lo que le dijo a su esposa, ¿ok? Cuando quieras poner neutral, lo único que tienes que hacer es agarrar estas dos al mismo tiempo y jalarlo. Ahí está. Ahí está neutral. Pero ¿cómo lo pones en reversa? Ahí les va la reversa. Es más, con este botoncito a la izquierda. Oigan. No saben el relajo que es poner esta madre en reversa. Te tienes que esperar a picar el botón. También esos coches italianos viejos tienen todos los ruidos del mundo. Así. Todo el tiempo. Desde que lo prendes hasta que lo apagas. Cuando te sales, cuando entras, todo. Pero por favor, sean pacientes. Lo único que tiene es que cuando se pone en reversa, se tarda. Oigan todo lo que pasa cuando entra en reversa. ¿Se escuchan todos los sonidos que se mueven? Y todo entra. No, todavía está certificado. Esto todo lo oyen porque no tiene esas transmisiones nuevas que tienen doble coach. Este es un single coach. Esta fue la nueva transmisión que le pusieron al murciélago después cuando hicieron el 640. Pero antes de todo esto, y otro dato curioso que me fascina de Lamborghini, no sé si sepan cómo le ponen los nombres a sus coches. Todos los coches le ponen el nombre de todos los toros más bravos que han existido. Este Reventón, la historia está acá porque tiene que ver con México. Reventón era el toro más cabrón que tenía don Heriberto Rodríguez.
Estamos hablando de los 40, más o menos por ahí. Lo que hizo famoso al toro de reventón fue que mató al torero mexicano Félix Guzmán. Y desde ahí fue donde Lamborghini agarró el nombre de reventón y se lo puso a Lamborghini. Como les expliqué anteriormente, todos los nombres de Lamborghini vienen de los toros más bravos del mundo. Mis hermanos, ya ni las escuela necesitan de él. Otro dato súper curioso: ven el entrada de aire que está acá, va como y entra el aire a toda madre, y aquí es donde lo saca. Entonces podemos ver que tiene funcionalidad. ¿Listos, manos? ¿Listos? Ni parpadeen, y no se les olvide. Ven de este lado, que tiene la misma entrada del aire que del otro lado, pero ¿qué creen? ¡Esto es de mentiras! No es de verdad, ni siquiera es de verdad. ¿Ven todo lo que han hecho los carros en los últimos años? ¿En serio? Esto jamás lo puede hacer hoy nomás porque la computadora te lo dice. Ah, no mames. Pero Lamborghini se salió con la suya.